كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Аят юккъа соьцнар вай. ومن يفعل ذلك. Луьй вай цигахь? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Важа аят зана юха ца доьшу вай. ومن يفعل ذلك, и цхьа хӀума дахь. То есть, сайна дицдала хӀун дара. То есть, и зударш сеца ма бе, царна зе дархьама, царна зулам дархьама, сеца ма бе и зударий шайгахь. ومن يفعل ذلك, нагахь санна и дахь цхьа хӀума, то есть уьш сеца бахь, царна зулам дархьама, فقد ظلم نفسه, шена зулам дина цо бах, шена зулам дина цо. أي ومن يمسكها للإضرار بها, нагахь санна цхьамма зуда и сацаяхь, цунна зе дархьама, أو ليكرهها على الافتداء, я иза принудить ярхьама шен, то есть шен белла болу там ма ханна ахча дӀа а луш, хулъ я, хулъ яри вай йицина зудчо развод еш йолу хӀума. Вот цуьнан и принудить я нагахь санна цо и сацийна ялахь, فقد ظلم بذلك العمل نفسه, и цхьа Ӏамалца шена зулам дина цо. لأنه عرضها لعذاب الله, шена зулам хӀунда дина цо? Шена зулам дина цо, шен дегӀ цо подвергнуть дина дера Делан Ӏазапана. То есть жоьжахати чу кхоссаш кхерам кӀел тесна цо. ولا تتخذوا آيات الله هزوا, ма лаца АллахӀан аяташ هزوا, издеваться деш, то есть забарш еш ма лаца, серьёзный хилла забарш ма е боху ду шуна иза. هزوا боху забарш, ца вашар хӀумаш ду. أي لا تهزأوا بأحكام الله, ма е забарш АллахӀан ахькамашца, بمخالفتكم لها, царна дуьхьал довларца, مخالفة, дуьхьал довларца, وتتلاعبوا, то есть, ولا تتلاعبوا بشرعه ودينه, ма ловза АллахӀан шарӀца, АллахӀан динца. تلاعب ловза. واذكروا نعمة الله عليكم, АллахӀа шайн дина долу ниӀмат дагадаийта. وما أنزل عليكم, шуна АллахӀа доссийна долу хӀума шайн дагадаийта, من الكتاب والحكمة, من الكتاب Къуръан ду, والحكمة суннат ду. أي اذكروا فضل الله عليكم, АллахӀа шух бина болу къинхетам дагабаийта, بهدايتكم للإسلام, ислам дине шу нисдарца хилла долу АллахӀан къинхетам шайн дагабаийта, وما أنعم به عليكم, АллахӀа шуна дина долу ниӀмат дагадаийта. من نعمة القرآن, и хӀун ниӀмат ду? Къуръан ниӀмат ду иза. والسنة النبوية المطهرة, АллахӀан цӀена хилла долу, элчан цӀена хилла долу суннат ду иза. يعظكم به, АллахӀа иза Къуръанца хьехам беш бу шуна. АллахӀа иза Къуръанца хьехам беш бу шуна. То есть и Къуръанца, суннатца ший чу доху кхин. То есть يعظكم بذلك. واتقوا الله واعلموا, АллахӀах кхера, шуна хаа хоийла, أن الله بكل شيء عليم, АллахӀ массо а хууш ву. أي يرشدكم ويذكركم بكتابه وهدي رسوله. АллахӀа нисдеш ду шу, АллахӀа хьехам беш бу шуна шен Къуръанца, АллахӀан суннатца. АллахӀ волу элчан суннатца, хӀадю элчан некъ бу. إلى ما فيه سعادتكم ونجاحكم. То есть АллахӀа шу тӀе нисдеш ду, мича тӀе нисдеш ду, шена чохь ирс долу хӀуманна, шена чохь толам болу хӀуманна тӀе нисдеш ду цо шу боху. То есть ялсамани боьду некъ бу иза. فراقبوا الله, АллахӀ ларве, то есть ларве бохург ду цунах кхера, في أعمالكم, шайн Ӏамалшкахь, واعلموا, шуна дӀахаийла, أن الله لا تخفى عليه خافية, цунна цхьа гучура долуш долу хӀума цунна гучура долуш доций дӀахаийла шуна, وسيجازيكم عليها, АллахӀо шуна и цу хӀуманна тӀехь, то есть шун Ӏамалш тӀехь АллахӀо бекхам бийр бу. Юха зударий бу. Юха ваьлча кхидӀа а бохуш. وإذا طلقتم النساء, нагахь санна аша зударий битинехь, فبلغن أجلهن, шайн Ӏиддат хан чекхъяьллехь церан, Ӏиддат хан чекхъяьлча, فلا تعضلوهن, уьш совца ма бе, فلا تعضلوهن, хӀара церан хӀусамдайша буьйцуш дац шуна хӀара. То есть зуда Ӏиддат дӀаяьлла, шайн цӀа яхана иза. فلا تعضلوهن, церан цӀахь болу да валахь, ваша валахь, деваша валахь, цаьрга деш къамел ду хӀара. فلا تعضلوهن, уьш сеца ма бе, أن ينكحن أزواجهن, шайн хилла болу и хӀусамдай буй, хилла болу цаьрца юха маре баха сеца ма бе уьш баха. Юха уьш баха лаьаш буй, то юха мах байна дӀабахийта баха. أي وإذا طلقتم النساء, аша зударий битча, وانقضت عدتهن, церан Ӏиддат чекхдаьлча, فلا تمنعوهن يا معشر الأولياء баха. Уьш сеца ма бе, хӀай церан валийш, иза зударшийн валийш, да валахь, деваша валахь, деда валахь, من العودة إلى أزواجهن, уьш юхаберзан царна дуьхьало ма е шайн хилла болу хӀусамдайшка. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Нагахь санна уьш вовшийн реза хиллехь, то есть стаг, зуда уьш вовшийн реза хиллехь, بالمعروف, дика хӀуманна тӀехь, то есть цхьа вон хӀума а доцуш, дика хӀуманна тӀехь, Дала бохучу хӀуманна тӀехь вовшийн реза хилла уьш балахь. أي إذا صلحت الأحوال بين الزوجين, нагахь санна хьолаш, стагана, зудчунна юкъахь долу хьолаш нисделлехь, وظهرت أمارات للندم, гучудевллехь, билгалонаш гучуевллехь, и шиъ дохко даьлла аьлла, أمارات билгалонаш ю. ورضي كل واحد منهما, и шиннах каждыйниг реза хилча, بالعودة إلى صاحبه, шен стаг валахь, зуда ялахь цуьнга юхаверза, то есть стаг зудчун, зуда хьаяло реза хиллехь, зуда стагана тӀеяха реза хиллехь, بما يرضي الله عز وجل, АллахӀ реза веш долу хӀуманца, нагахь санна и шиъ реза хиллехь, то есть хьарам хӀуманна а доцуш. Иштта далахь, то есть токхахь муха ду? نزلت هذه الآية, хӀара аят доьссина ду, في معقل بن يسار, то есть хӀара асхьаб хьокъехь доьссина ду хӀара, زوج أخته رجلا من المسلمين. Цо шен йоӀ, шен йиша маре яхийтинера цхьана бусулбачу стаге баха. ثم طلقها, цо юха и накъост, и цхьана йиша йитира, وتركها, цо Ӏадитира иза, حتى انقضت عدتها, цуьнан Ӏиддат чекхдаллалц йитира цо и баха. ورغب في إعادتها, юха цул тӀаьхьа юха хьаяло лиира цунна баха. ورغبت هي فيه, цунна лиира баха юха цуьнга дӀаяха иза йоӀана. فخطبها مع الخطاب, тӀаккха иза кӀанта, и зуда йитинарг ву, юха хьаялар, цо цуьнан зало тӀе даийтира, خطب, зало даийтар ду шуна, مع الخطاب, кхидолу зало кхоьхьуш болу нах буй, кхин хилла цунна тӀе хьоьхуш, цаьрца цхьаьна хьо зало тӀе даийтинера баха. فقال له أخوها, тӀаккха иза йоӀан вашас элира цуьнга баха, иза накъосте: يا لئيم, хӀай презренный, хӀай охьатаьӀа стаг, то есть, ну, дов деш олуш хӀума ду иза, хӀай дӀаяьлла хӀума аьлча муха ду, например, шен йиша йитина дог даьтта хилла иза, لئيم презренный бохург ду. يا لئيم أكرمتك, ас хьо леринера баха, وزوجتك إياها, ас хьуна иза маре яхийтира, и сан йиша. فطلقتها, ахьа йити. والله لا ترجع إليك أبدا. Валлахи, и йоӀ хьоьга, и сан йиша хьоьга цкъа а юхайогӀур ма яц, элира цо. فعلم الله رغبة كل منهما في صاحبه. АллахӀана хиира, и шиъ вовшийн, цаьршинна желание хиира, вовшийн юхада, вовшийн вовшах кхета цаьршинна желание АллахӀана хиира. فنزلت الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, كما روى ذلك البخاري, Бухарис шен жайни чохь ма-дийццара. То есть Бухарис дийцина хьадис ду хӀара баха. Кхетта хӀо цо. ثم قال تعالى, то есть уже хьадис юкъа дош дац. АллахӀа элира баха, кхидӀа вай тафсир дӀадоьдуш ду. ذلك يوعظ به, ХӀокхунца хьехам беш бу, хьанна, то есть хӀара хьехам бу, хӀара цо аьлларг хьехам бу, нагахь хӀокхо аьлларг дийр ду бохург ду иза, ذلك يوعظ, мажхӀулехь ду шуна, به من كان منكم, то есть хӀара хьехам хуьлуш бу, хӀокхо бохург, хӀинца ас аьллачун бохург дийр ду, хьан дийр ду, من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر, шух тешаш верг, АллахӀах а, къематдийнах тешаш верг вуй, оцу цо хӀара дийр ду-кх боху. Шен йиша елахь, шен йоӀ елахь, юха маре яха лаьаш елахь, цунна дуьхьал вер вац и бохург ду иза. ذلكم أزكى لكم وأطهر. Иза шуна цӀена ду шуна, дуккха а гӀоле цӀена ду шуна, дуккха а цӀена, шен цхьа маьӀна ду иза, гӀоле цӀена ду шуна иза дуккха а. ذلكم، ذلك, иза цхьа маьӀна ду шуна. То есть жамӀ до, хитӀаб жамӀ йолуш, то есть аша, аша бохучохь ذلكم аьлла догӀу. ТӀаккха иштта по-разному хуьлуш ду шуна иза. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. АллахӀана хаьа, шуна ца хаьа. То есть АллахӀана гӀоле хаьа, шуна ца хаьа бохург ду иза. أي التمسك بأوامر الله, АллахӀан омрашах тасавалар, واجتناب نواهيه, АллахӀо хьарам дина долу хӀуманашна генавалар, إنما ينتفع ويستمسك به, цунах пайда оьцу, цунах тасало мила, من كان يصدق بلقاء الله, АллахӀца ша вовшахкхетар бакъдеш верг вуй, иза тасало, وجزائه في الآخرة, АллахӀа шен бекхам бийр болу долу, бекхам бийр бу бохуш долу хӀума бакъдеш верг вуй, في الآخرة, къематдийнахь. Иза дӀатасало, цунна пайда хуьлу. وهو أفضل لكم وأطهر, и шуна гӀоле ду шуна, и шуна цӀено ду шуна боху. من الوقوع في الآثام, къинош чу эгачул а, то есть шайн йоӀарий я шайн йижарий дӀабахийтар гӀоле ду шуна, и гӀоле ду шуна, уьш Ӏадбитина, юха и Ӏадбитар бахьана долуш, кхидӀа аша вовшийн летор долу къинош яла, я уьш дӀа ца бахийтар бахьана долуш латош долу къа яла, и дӀаяхийтар гӀоле ду хьуна боху. من الوقوع في الآثام والتعرض لعذاب الرحمن. Иза гӀоле ду шуна АллахӀан Ӏазапана шаьш подвергнуть дечул а, иза гӀоле ду шуна. والله عز وجل, АллахӀо, يعلم ما هو أصلح لكم. АллахӀана хаьа шуна гӀоле дерг, шуна маслахьате дерг. من الشرائع والأحكام, законашах, ахькамашах шуна гӀоле дерг АллахӀана хаьа. وأنتم لا تعلمون ذلك, шуна ца хаьа иза. فامتثلوا أمر ربكم تفلحوا. Ларде АллахӀо шайн дина омар, تفلحوا, тӀаккха а толам боккхур бу аша боху. تفلحوا. فامتثلوا аьлла долу дер ду шуна تفلحوا, уьш تفلحون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Нанойша шайн бераш дакхор ду шина шар чохь дуьззина. لمن أراد أن يتم الرضاعة, нагахь санна цхьаъ валахь полностью и бер дакхадар чекхдаккха лаьаш цхьаъ валахь, и шина шарахь ду бохург ду шуна иза. أي الواجب على الأمهات المطلقات. ХӀокхахь ваджиб аьлла далийна, ну, ваджиб дац шуна иза. ХӀокхахь цхьа кхин хӀума лаьаш валахь, хӀокху чу ца а суна иза. Ну, в любом случае, хӀокхахь дерг дӀадоьшу вай. أي الواجب على الأمهات المطلقات. ТӀаккха хӀокхахь битина балахь, бацахь, массарна догӀуш ду иза. Ваджиб ду нанойшна битина болу, أن يرضعن أولادهن, шайн бераш дакхо, مدة سنتين كاملتين, шиъ дуьззина шарахь дакхадар. إذا شاء الوالدان إتمام الرضاعة, нагахь санна ден-нанна лаьаш далахь, полный хила ма-дезза и رضاعة, то есть бер дакхадар чекхдаккха уьш лаьаш балахь. والتعبير عنهن, то есть зударшна хӀокхахь ялийна йолу выражение, بالوالدات, то есть والدات аьлла, دون لفظ المطلقات, битина болу зударий ца олуш, والدات алар хӀун лаьаш ду, لاستعطافهن نحو أولادهن. Церан дегнаш кӀаддархьама ду иза по отношению к своим детям бохург ду шуна иза. То есть хӀокхахь والمطلقات يرضعن أولادهن ца баьлла, والوالدات, то есть наной аьлла. То есть хӀунда аьлла боху хӀокхо, لاستعطافهن, уьш кӀадбархьама, نحو أولادهن, шайн бераш агӀо, то есть йитинера аьлла шайн бераш дӀа ца кхийса, хьо йитина зуда ю ца боху, хьо нана ю церан аьлла дац, то есть мела и зуда нана кӀадъеш аьлла ду и боху. فالمرأة, зуда, وإن طلقت, йитина елахь, هي والدة وأم, иза нана ма ю боху. ولا ينبغي, мегар дац, أن يضيع الطفل, бер дайа мегар дац, бере гӀуллакхаш галдаха мегар дац, نتيجة نزاع الوالدين. ТӀаккха иза результатом споров супругов. То есть хӀоршин къийсаларна результатан бахьана долуш и бер дайа йиш яц боху. То есть и бер дӀатаса йиш яц, хӀора къийсабелла хилла йолу результат бахьана долуш. Результат хӀун ю? Развод ю. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن. وعلى المولود له، المولود له отец ву, да ву, المولود له, то есть шена бер динарг бохург ду иза, المولود له. وعلى المولود له, то есть шена бер динарг да, رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Цуьнан рицкъ далар тӀехь ду и зудчун. Иза тӀе хӀума йохар тӀехь ду цуьнан كسوة. بالمعروف, то есть диканца тӀех ца вуьлуш, дан ма-дезза, шен Ӏадате хьаьжжина. لا تكلف نفس إلا وسعها, Алла адаман тӀедуьллуш дац, لا تكلف, цунна тӀедуьллуш дац, إلا وسعها, цуьнга далуш дерг бен. أي وعلى الوالد الإنفاق, ден тӀехь ду рицкъ далар, على الأم المطلقة, йитина йолу зудчунна. وكسوتها, иза, цунна тӀе хӀума йохар ду цунна тӀехь, بالشكل الجميل المتعارف عليه. То есть بالشكل, форм, ша вид ю иза, хаза вид царний, то есть хаза агӀо царний тӀе хӀума йо еш ю цо, المتعارف عليه, то есть адамашна юкъахь дойуш долу хаза куц дуй, хаза суртах, хаза шайн зуда тӀе хӀума йо еш ву иза, хаза бохург ду, хила ма еза бохург ду иза. دون إسراف ولا تقتير. Исраф ца деш, я писал ца еш. Такътир писал ю, то есть кӀезиг дохкар. Исраф ца до цо, я кӀезиг ца дохку цо. بقدر الوسع, шен ницкъе хьаьжжина, والطاقة, то же самое. لم يقل تعالى, Аллахо ца аьлла, وعلى الوالد, وعلى الوالد ца аьлла хӀокхахь боху, то есть وعلى المولود له аьлла хӀокху. وإنما قال وعلى المولود له, то есть иштта аьлла Аллахо, لينبه تعالى, Аллахо вайга тидам байтархьама, إلى أن النسب للأب دون الأم. Вайн Аллахо вайга тидам байтархьама аьлла ду иза, что насаби, то есть гергарло, аьлчи, цуьнан тӀаьхье юй, короче, насаб хӀокхахь мича хьан тӀе вазош вуй кӀант, хьан причислять веш вуй кӀант боху. То есть фамилия юй, например, шайн дениг, шайн ден тӀе йоьдуш юй хаийтар, нанна доцуш, то есть шайн ден принадлежать веш вуй и хаийтархьама, иштта цундела аьлла дуй боху, المولود له, шена вина волу кӀант. Насаб цуьнан гергарло ду, гергарло муха ду иза, хьо цхьанна тӀе вазош, то есть, например, цици ю, тӀаккха хьан кӀант цици ю хуьлу, то есть иза Аллахо дӀахӀоттийна закон ду, то есть хьан цӀарций лелавеш ву иза, насаб и ю. Ислам. И зуда йитина елахь, и цо хьан бер дакхош долчу хан чохь хьан бийшо и? Муха бара? Иза хьан зуда дӀаяхийтина ю? Йитина. Кхаба йиш ю бая? Дера цо, бер дакхош мел ду, цунна гӀоле хьажош ву кхо. Цуьнан, и, ну, зуда йитина елахь, яцахь шинна агӀо догӀу кхахь. Йитина хилчий, по-любому, и бер дакхош мел ду, иза, и зуда а хьоьгара ахча деха йиш йолуш ю-кх и бер дакхадарна. Иштта хьал ду шуна цигахь. Так, لا تضار، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. لا تضار хӀокхахь джазм ду шуна. لا تضار. ХӀокхахь ташдид йолу дела иштта аьлла ду. То есть зе дан мегар дац боху ду иза, зе ма дойла боху ду иза. والدة, нанна зе ма дойла, بولدها, цуьнан беранца, то есть бер хьадаьккхина цунна ца гойтуш. ولا مولود له بولده. Я дена зе ма дойла иза беранца, то есть нанас и дакъа ца деш и бер. Кхидолу причинаш сийна, то есть вовшийн и беранца зенаш ма дойла цара боху. أي لا يجوز أن تقع المضرة بين الزوجين. Мегар дац стегана зудчун юкъахь вовшийн зе дар, дожар мегар дац боху. فيضر أحدهما الآخر. ТӀаккха и муха хуьлуш ду, цхьамма кхечунна зе дийр ду, بسبب الولد, то есть бер бахьана долуш, иза цуьнан причина лаьцна, по причине своего ребёнка вовшийн зенаш дан до цара, например, бах тӀаккха. Муха дара дош? رفض يرفض дара яра. فترفض الأم مثلا إرضاعه. Например, я зудчо тӀедуьтур дац, зуда дуьхьалер ю, шен бер дакъа ца деш дуьхьалер ю и бах, например. То есть иштта и зе дийр ду цо дена. لتضر أباه بتربيته. И шайн и дена зе дархьама, и шайн, и кӀант, йоӀ яла кӀант вац цуьнан дена зе дархьама, بتربيته, и бер хьалакхиош цуьнан зе дархьама. То есть хӀокхо яккха ца йо иза, тӀаккха вукхунна зе до цо. ТӀаккха хӀокхо яккхош ца волуш, например, вукхо цхьа кхиниг лаца еза, например, кхин хӀумаш дан деза, тӀаккха жимма хало хуьлу цигахь, то есть цо хало йо цунна. وأن يضرها الأب. Я дас зе до цунна бах, فينتزع منها الولد. ТӀаккха и муха до цо, иза, и бер, иза зудчуьнгара хьадоккхий. ليغيظ أحدهما الآخر. То есть шиммо и хӀунда деш ду, вовшийн дог датархьама, вовшийн дог датархьама лелош и хӀумаш ду цара. То есть и хӀумаш дан мегар дац. ويصبح الطفل, тӀаккха и бер хир ду, ضحية. ويصبح الطفل, тӀаккха и бер хилархьама лелош ду цара, ضحية لنزاعهما. Цаьршинна юкъахь йолу споршна жертва хуьлу тӀаккха. ضحية — жертва, то есть жертва ихних споров. И хилийтархьама, цу тӀе доьду дерриге, иза мегар дац бах. وعلى الوارث مثل ذلك. وعلى الوارث مثل ذلك. Варис, то есть и берийн верас вуй, и бер делча, цуьнан наследство хьаэца йиш йолу стаг ву иза бах. وعلى الوارث مثل ذلك, иза ду цунна тӀаьхьа бах. И хӀара мича доьдуш ду? وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن وعلى الوارث مثل ذلك. Цу тӀе доьдуш ду шуна. То есть дас шен зудчунна йитина елахь, массо а хӀума яла еза и цо хьахийнарг. Нагахь санна да вацахь, да велла-кх, например. ТӀаккха и берийн верас вуй, то есть цуьнан наследство шен кхочушверг вуй, цо и нанна дас луш ерг дӀаяла еза бохург ду иза. أي وعلى وارث الطفل كالجد والأخ والعم. Иза беран верасан тӀехь ду, كالجد, деда велира иза, والأخ والعم, ваша велира иза, я деваша велира иза, الإنفاق على المرضع المطلقة. Цунна тӀехь ду рицкъ далар, иза бер дакхош йолу, йитина йолу зудчунна, йитина елахь, яцахь хуьлуш ду. مثل ما على والده. То есть цунна тӀехь дерг хӀун ду, цуьнан иза берийн дена тӀехь дерг ду цунна тӀехь бах. من النفقة والسكنى, то есть рицкъ даларрий, والسكنى, Ӏан меттиг ялар, سكنى, Ӏан меттиг ялар. ЦӀено кхидерг. إن كان والده متوفيا, нагахь санна цуьнан да велла валахь, متوفيا, велла валахь. فإن أرادا, нагахь санна дена-нанна лаахь, فصالا, и дӀакъасто, и бер дӀакъасто, عن تراض منهما, вовшийн ший цхьатерра резий долуш, وتشاور, вовшийн дагдаьлла долуш, فلا جناح عليهما, къа хир дац цаьршинна. ДӀакъастар хӀун ду, бер дакхош долчуьра сацо лаьий цаьршинна ший цхьаьна резий долуш. ТӀаккха къа дац царна бах. أي فإن رأى الوالدان المصلحة, нагахь санна дена-нанна гахь маслахьат, في فطام الطفل, и бер дакхош долчуьра хьадаккхарехь царна маслахьат гахь, قبل انتهاء العامين, ши шо кхачале, ши шо чекхдалале, بعد التشاور, после вовшийн посоветоваться динчул тӀаьхьа, في شأن الولد, то есть и берах лаьцна, فلا إثم عليهما, цаьршинна къа хир дац. وإن أردتم, шуна нагахь санна лаахь, أن تسترضعوا أولادكم. استرضع, кхиниг бер дакхо лацар бохург ду, кхиниг лацар. Нагахь санна кхиниг цхьа ахча а луш шуна лаца лаахь, أولادكم, шайн бераш цаьрга дакхадайта. فلا جناح عليكم, шуна къа дац, إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. Нагахь санна аша хаза дахь, шаьш дӀалуш долу хӀума, диканца, то есть шуна юкъахь лелаш долу хӀуманаш царний боху ду иза. Саллама цхьа хӀума дика дар, то есть аша дӀалуш долу ахча дуй, иза шу бер дакъош долчун эша а ца деш, иза реза а йолуш долу мах аша дӀалуш балахьа, тӀаккха шуна юкъахь лелаш долу хӀуманаш царний дохуш иза далахь боху ду иза. أي وإن أردتم أن تطلبوا مرضعة لأولادكم, нагахь санна шуна лаахь лаха, шайн беран, шайн берашна и шу дакхор дерг шуна лаха лаахьа, غير الأم, нана йоцуш, بسبب عجزها, и хӀунда нана йоцуш хӀунда боху, بسبب عجزها, то есть по причине её слабости, йиш слабый иза, бер дакхор долуш яц иза. أو استنكافها عن إرضاعه, я боьха хета цунна и шайн бер дакхо, то есть ца еша иза, например, то есть цунна, и зудчунна ца дакхо бакъо ю цигахь, бакъо ю цунна цига ца дакхадан. فلا حرج ولا إثم عليكم. Къа дац шуна тӀехь тӀаккха боху, في ذلك بشرط, с условием боху ду, أن تدفعوا للمرضعة. То есть с условием того, что аша дӀалур ю иза, шу бер дакхор долчунна, ما اتفقتم عليه من الأجر. Шайн барт хилларг, من الأجر, أجر хӀокхахь зарплата и хӀума ду шуна. То есть ахчан тӀехь шу хилла болу барт царний аша царний дӀалахь. واتقوا الله واعلموا, АллахӀах кхера шуна, дӀахоийла, أن الله بما تعملون بصير, АллахӀ аша лелош дерг гуш ву, بصير. وعيد وتهديد. ХӀокхахь АллахӀа тосуш кхерам бу боху. أي خافوا ربكم, кхера шайн АллахӀах, وراقبوه في جميع أفعالكم. И ларве шайн массо а Ӏамалшкахь, ларве боху ду, и цунна шайн гуш дуй хууш, ларлуш хила вогу ду иза. فهو سبحانه بصير, иза цӀена ву, иза гуш ву, بكم, шу. وسيجازيكم على ما تعملونه في الدنيا, цо шуна дуьнен тӀехь аша деш долу хӀуманна бекхам бийр бу. والذين يتوفون منكم, шух цхьа нах, шух цхьаъ веллехь боху. يتوفى, умирать боху ду. То есть он умирает, يتوفى боху ду. Он умирает. والذين يتوفون منكم, цхьа балагӀат, цхьа чӀогӀа хьовзийна ло кхахь. Ну, ша хала хӀума дац шуна. والذين يتوفون منكم, шух белларш, шух леш берш, нагахь санна шух цхьаъ леш валахь боху ду иза. ويذرون أزواجا, зударий буьтуш, зударий буьтуш, я тӀаккха иштта хьал далахь, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. ТӀаккха и зударийша хӀун дийр ду, цара собар дийр ду шайн догӀмашца биъ баттахь 10 дийнахь. То есть шух цхьа тегаре лахь, церан зударша биъ баттахь 10 дийнахь Ӏиддат ларъян еза боху ду шуна иза. أي والذين يموتون منكم, шух леш берш, ويتركون زوجاتهم, шайн зударий буьтуш берш, بعد وفاتهم, шаьш деллачул тӀаьхьа, على هؤلاء الزوجات, хӀокху зударшна тӀехь ду, أن يمكثن في العدة, иза Ӏиддат чохь саца тӀехь ду царна, أربعة أشهر وعشرة أيام, биъ баттахь 10 дийнахь. وهي عدة الوفاة, то есть стаг велча, шен хӀусамда велча лардеш долу Ӏиддат ду и боху. حدادا على أزواجهن, траур ларъеш шайн, траур ларъеш шайн хӀусамдайшна боху ду иза. حداد, траур ларъяр боху ду шуна. وهذا الحكم لغير الحامل, хӀара хьукам берах йоцчун ду хӀара боху, берах йоцчун ду хӀара боху. أما الحامل, берах йолу зуда, فعدتها, цуьнан Ӏиддат, وضع الحمل, бер гучудаллалц ду боху, бер гучудаллалц. لقوله سبحانه, АллахӀа аьлла дера: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وأولاة الأحمال боху, берах долу зударий боху ду. Церан хан, церан Ӏиддат, أن يضعن حملهن, шайн кийрахь долу хӀума охьадиллалц ю церан хан боху. ХӀара кхечу сурат чохь долу аят ду хӀара. والحكمة من العدة, Ӏиддат ша юкъадаккхар, цуьнан хьикмат хӀун ду? الحفاظ على الأنساب, иза лардар ду тӀаьхье, адамийн тӀаьхье лардар ду иза, لئلا تختلط, вовшах смешиваться ца дайтархьама, ومراعاة لحقوق الزوجية, то есть и супружестве йолуш йолу хьукъукъаш дуй, церан праваш юй, уьш лардар ду иза боху. То есть иза дерг лардар ду иза. Сразу зуда йита ма йита дӀайоьдуш хилахь, кхечуьнга маре йоьдуш хилча, например, берах йолуш маре яха тарло иза. ТӀаккха хьан бер доцучун бер ду бохуш гӀулчахула, хьайна хӀун ду ца хаьа, анди пал гӀулла цунах, собар дина хӀума ца дича. И хӀумаш ца хилийта, И хӀумаш лардархьама ду хӀара бах, и хьикмат Ӏиддати. Бер бирен тӀедаьллачул тӀаьхьа тӀаккха кхин хан ларъе еш ю? Цигахь Ӏеламнаха ихтилаф ю, цхьаболчара хӀун боху нагахь санна, дехо, ехо йолу хан ларъе еза, со гал ца велахь, Ибн Ӏаббаса боху, например, 4 бутт 10 де ду ша Ӏиддат. ТӀаккха бер гучудалар, например, кхин кӀезиг ду-кх, например, кхин кӀезиг хилахь, важа 4 бутт 10 де чекхдаккха деза аьллаш бу. Нагахь санна деха дуй иза шайн бер, тӀаккха бер чу деш дала цхьа уьш ду. Иштта цхьа хӀумаш ду цигахь дийцина, хӀокхахь хӀокхо иштта дӀахадийна иза. Например, берах ю иза зуда, кхана бер дан дезаш ю, тахана хӀусамда дӀавелли цунна, тӀаккха кхана дӀа ма долий цунна Ӏиддат сразу. ТӀаккха цундела цхьаболчу Ӏеламнаха шайн тӀаккха 4 бутт ларбан беза цо бах. Ехо йолу хан ларъе еза бах. Цхьаболчара иза суна нийса хета иза. Иза иштта ца хаьттинехь дуьйцур дацара аса, иза дагахь вара со, тӀаккха Ӏа тӀера сан. فإذا بلغن أجلهن, нагахь санна, уьш дӀакхаьчча хенахь, то есть шайн Ӏиддате уьш кхаьчча хенахь, и Ӏиддат чекхдаьллачу хенахь, فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف, шуна къа дац, цара шайн догӀмаш тӀехь хӀуъ дичи боху ду, мегаш долу хӀуманаш цара хӀуъ дичи, بالمعروف, то есть диканца, дика хӀуманашах. То есть и хӀун боху ду, Ӏиддат ларъеш бу уьш, хӀусамда дӀаваьлла, тӀаккха краситься дан, арабовла, иштта хӀуманаш дилла, кхечуьнга маре йоьду бохуш хӀуманаш лело йиш йолуш ма баций уьш. И 4 бутт 10 де дӀадаьллачул тӀаьхьа цара и хӀуманаш леладой шайн кечлуш, тӀаккха кхечо, зало тӀе деа цунна отвечать деш, и хӀуманаш дарх шуна къа дац шуна бах, уьш ларбеш болчаьрга. Мегар ду шуна бах. والله بما تعملون خبير, АллахӀ аша лелош дерг хууш ву. أي فإذا انقضت العدة, Ӏиддат чекхдаьллачул тӀаьхьа, فلا إثم عليكم, шуна къа дац, في الإذن لهن بالزواج, царна разрешение елча къа дац шуна маре бахарца, маре бо аьлла. Маре баха царна магадарца. وفعل ما أباحه لهن الشرع من الزينة. ТӀаккха царна, шуна къа хир дац, шуна аша царна разрешить дахь цхьа хӀума дан, АллахӀо магийна долу, АллахӀ шарӀо магийна долу хӀума дан, من الزينة, то есть кечбаларх, кечбала мегар ду царна, АллахӀо магийна долу границаш ларъеш. والتعرض للخطاب, тӀаккха шайн зало тӀедогӀуш болу нахана отвечать дан йиш хир ю церан, мегар ду царна таӀарруд, то есть цаьрца юкъаметтиг лелар ду. والله عليم بجميع أعمالكم. АллахӀ хууш ву шу дерриге, шу дерриге Ӏамалш хууш ву иза. وسيجازيكم عليها, АллахӀо шуна царна тӀехь бекхам бийр бу. وفي هذا وعيد شديد, хӀокхахь чӀогӀа хила йолу угроза ю, кхерам тасар ду, وتهديد أكيد, чӀагӀдина долу кхерам тасар ду, ши цхьа маьӀна ду шуна. أكيد чӀагӀдина боху ду, утверждённый. لأنه تعالى إذا كان راقبا, хӀунда аьлча АллахӀ хилча массо а хӀумане хьош, АллахӀ хилча массо а хӀума гуш, АллахӀ хилча على أعمال العباد, то есть шайн лайшийн Ӏамалш гуш, цаьрга хьош хилча, فسيجازيكم عليها, тӀаккха цо шуна бекхам бийр ма бу боху. То есть, хӀокху ду, والله بما تعملون خبير боху, АллахӀ аша лелош дерг массо а хӀума хууш ву, тӀаккха и массо а хӀума хууш хилча, вай цхьа къинош летийча, цо царна бекхам бийр ма бай, цунна гучуьра дер ма дац иза. Цо дуьтур ма дац и боху дуьйна. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. Шуна къа дац шуна, аша цхьана намёкаш, цхьана хӀуманца намёкаш яхь боху. عرض, намекать боху ду. ХӀун намёкаш ю уьш? Стенна тӀехь еш намёкаш ю уьш? من خطبة النساء, зударшна зало дийцар намёк ю, намёкам аша зударшна зало дийцича къа дац шуна боху. То есть и Ӏиддат лардеш йолу зуда юй, 4 бутт 10 де. Цуьнан аша цхьана намёк ярх къа дац шуна боху, прямо дӀа а ца олуш. أو أكننتم في أنفسكم. То есть шуна къа дац шуна, аша шайн кийрахь цхьа хӀума хьулдича боху. أي لا إثم عليكم في التعريض. Шуна къа дац шуна, аша цхьа намёк яхь, بخطبة المرأة المعتدة. То есть и намёк хӀун намёк ю? Зуда, шен Ӏиддат лардеш йолу зудчунна зало дийцарца еш йолу намёк ю, иза аша ярх шуна къа хир дац шуна, بطريق التلميح لا التصريح. То есть تلميح тоже намёк ю. То есть путём намёков иштта и дан мегар ду аша иза зало, لا التصريح, прям дӀа ца олуш, تصريح прям дӀа олуш дерг ду. مثل أن يقول, например, цхьамма аьлча боху: أسأل الله أن يسهل لي امرأة صالحة. Ас доьху АллахӀе, цо суна нисъяр доьху ас дика зуда. То есть прям дӀа ца боху цо суна яло лаара. Цунах иш и элира цо, как бы цхьа намёк йолуш санна ду цигахь. ولا يصرح بالنكاح بأن يقول. Прям дӀаэр дац цо зуда ялайо ша бохуш. Никахь, то есть никахь дар дуьйцуш прям дӀаэр дац цо, بأن يقول, например, ала олуш: إني أريد أن أتزوجك, суна лаьа хьо сайн маре. كما لا, иштта и мегар дац бохург ду иза, Ӏиддат ларъеш йолу зудчуьнга. كما لا إثم عليكم, шуна къа ца хиларх терра, то есть хӀара къа дац шуна, шуна къа ца хиларх терра, فيما أخفيتم في أنفسكم, аша шайн кийрахь хьулдилла долу хӀума дуй, цунах къа хир дац шуна боху. من الرغبة بالتزوج من المعتدة. Ткъа и хӀун ду аша скрывать деш дерг, иза лаам бу иза, и Ӏиддат лардеш йолу зуда яларна, что шун кийрахь и дара аьлла, яло лаара аьлла, къа хир дац шуна боху. علم الله أنكم ستذكرونهن. АллахӀана хаа ма хаьа, шуна уьш дагабогӀур буй, шун даг чохь уьш хир буй хаьа АллахӀана боху. То есть цундела иза хьахаийтина АллахӀа. ولكن, амма бакъду, لا تواعدوهن سرا, цаьрца цхьа а барт ма бе, тӀаккха سرا, то есть тайна цаьрца цхьа а барташ ма бе, ас хьо хьаялор ю хьуна, хьо йогӀур юй бохуш, и хӀумаш ма леладе боху. إلا أن تقولوا قولا معروفا, единственное, шуна мегар дерг хӀун ду, хаза долу, дика долу дош алар мегар ду шуна боху. Дика дош ала мегар ду шуна, кхидолу дика дош хӀокху лаьа хӀун ду, яхь Ӏай намёк йийр ю ахь, или таппа дӀатӀийр ву ахь, или кхин хӀума дуьйцур ду ахь, дика хӀума эр ду ахь, ну, ас хьо хьаялор ю хьуна бохуш къамел дийр дац ахь. أي والله جل وعلا يعلم رغبتكم, АллахӀана хаьа шу лаам хаьа цуьнан, في الزواج منهن, уьш бигарх, уьш маре бига шу желаниш цуьнан хаьа, ولكن, амма, لا تواعدوهن بالنكاح في السر, ас хьо ялор ю аьлла никахьца цаьрца цхьа а барташ ма бе тайна, إلا عن طريق التلميح لا التصريح, кроме как путём намёков, لا التصريح, прям дӀа ца олуш. ولا تعزموا عقدة النكاح, Ӏукъда хӀокхахь ша договор ю. То есть чӀагӀйина, чекхъяккхий дӀа ма хӀоттае, عقدة النكاح, никахьан Ӏукъдат, никахьан договор. То есть ас хьо ялий, хьо со геий аьлла. То есть и мах буй, ма бе бохург ду иза. Утвердить ма бе, حتى يبلغ الكتاب أجله. То есть АллахӀа цунна яздинарг дуй, الكتاب, книга яц шуна, АллахӀа цунна яздина тӀедиллинарг бохург ду шуна. То есть иза Ӏиддат лардар ду, шен إلى أجله, то есть шен чекхйолу йолу хан юй, цига кхаччалц, и цуьнан Ӏиддат чекхдаллалц, цаьрца никахьан договор шовший ма е боху. أي ولا تعقدوا عقد الزواج عليهن. То есть аша договор заключить ма е, عقد الزواج عليه, то есть из зуда яло бохуш долу никахьан договор заключать ма е царна тӀехь боху. Царна аша маре буьгу аьлла йолу договора заключать ма е боху, нохчийн маттахь дешнаш кара ца до суна. حتى تنتهي العدة, Ӏиддат чекхдаллалц, Ӏиддат чекхдаьллачул тӀаьхьа тӀаккха шайн болх бийр бу аша. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. Шуна дӀахоуьйла, АллахӀа хаьа шуна шу кийрахь дерг. فاحذروه, ларло цунах. Ларло, то есть ларло бохург ду, цунна Ӏеса хиларх ларло. واعلموا أن الله غفور حليم. Шуна дӀахоуьйла, АллахӀ гечдеш, собаре вуй. أي أيقنوا, шуна дӀахоуьйла, أن الله عالم, хууш вуй, بخفايا نفوسكم, шу кийрахь долу, аша лечкъийна долу хӀумаш. فاحذروا عذابه وعقابه, шу ларлойла цуьнан Ӏазапах, цуьнан бекхамах. واعلموا, шуна дӀахоуьйла, أن الله يمحو الذنب, АллахӀа дӀадоккхий къа, къа дӀадоккхуш вуй, гечдеш вуй дӀахоуьйла шуна, ولا يعاجلكم بالعقوبة رحمة منه بكم. И сих ца ло шуна бекхам барца, шуна бекхам бар сих ца ло иза, رحمة منه بكم, шуьца шегара къинхетам болу дела. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.